Nos antepasadonan tabata biba di naturalesa. Nan tabata biba di literalmente tur kos ku naturalesa tabata duna nan, solo, awa, aire. Tera ta e elementonan ku ta forma nos ambiente di biba i nos naturalesa. Nos ta biba di naturalesa. Te ainda nos ta biba di naturalesa, pero ménos direktamente manera nos antepasadonan. Hopi bia nos mes no ta ripará kon dependiente nos ta di naturalesa. Nos ekonomia i nos bienestar ta dependé di naturalesa. Na Boneiru, naturalesa ta importante pa nos ekonomia. For di turistanan ku ta gosa di nos naturalesa te na kunukeronan ku ta kultivá berdura i fruta. Nos piskadónan ta piska na un manera sostenibel i instruktornan di buseo ta laga e sambuyadónan mira nos mundu bou di laman. Solo ta duna energia na nos saliñanan i nos parkenan solar. Nos ta gosa di nos naturalesa. Nos ta biba di nos naturalesa. Nos ta saka energia for di nos naturalesa i nos ta stima nos naturalesa. Ami stima naturalesa di Boneiru. Nos ta biba di naturalesa. Nos ta saka energia for di nos naturalesa. Mi ta biba di naturalesa. Na Boneiru nos ta traha huntu pa protehá nos naturalesa. Diferente organisashon i persona ku ta tene supervishon ta yuda nos ku esaki. Huntu nos ta sòru pa protehá i konservá nos naturalesa. Nos ta yuda protehá nos naturalesa. Nos ta yuda protehá e naturalesa. Nos ta yuda protehá nos naturalesa. Nos ta biba di naturalesa. Nos ta dependé di naturalesa, pero nos tin influensha tambe riba dje. Pues, laga nos sòru bon p'e. Nos ta biba di naturalesa. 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 Nos ta biba di naturalesa ta un kampaña ku ta kubri tur aktividat tokante naturalesa i medio ambiente di Entidat Públiko Boneiru i su partnernan.